Nā, mō ā tātou pūrongo pōti 17 i te rā nei, ka rongo kōrero tātou i te māitiiti e tū ana ki te rohe o Te Tai Hauāuru. Koia te whetū maiangi o te rōpū kākāriki, koia hoki te mea rangatahi rawa i roto i te whawhai mō te tūru o Te Tai Hauāuru. Engari hei tā Jack McDonald ehara i te mea ko te tūru tāna e whai ana, engari ko te pōti ā-rōpū kē. I kōrero tā tātou tute tōrangapū a Eruera Rerekura ki a ia i tōna ūkaipō i Paekākāriki. Kāore e kore, he uri ia nō Te Tai Hauāuru. Ko Taranaki te maunga, ko Taranaki te tangata, ko Taranaki te iwi. Ā, i tupu ake au i tēnei te takiwā o te takutai o Kāpiti, ā, i raro i te maru o ngā iwi e toru, o Te Ātiawa ki Whakarongotai, o Ngāti Raukawa, o Ngāti Toa Rangatira. I ngā wiki tata nei, kua heke te mana o ngā kākāriki, engari e whakamanawa ana a McDonald i te mea kua piki ake ngā kākāriki hei tuatoru i roto i te tatauranga Colmar Brunton mohoa nei. Kei te whakamanawa au ki tēnā, nā te mea he tino kaha te whakahau o te Rōpū Kākāriki i tēnei tau, i roto i ngā rohe poti Māori, i roto, huri noa i te whenua katoa. Kōkiri ana mātou i ngā kaupapa ki te tiaki, ki te whakaora i te mauri o ngā awa katoa huri noa i te motu, ki te whakakāhore i te pōharatanga i roto i ngā whānau. Ahakoa kei te tū a Jack McDonald hei kaitono mō Te Tai Hauāuru, ko tōna rautaki ko te pōtitanga mō tana pāti. Ko te pōti pāti te tino pōti mō te Rōpū Kākāriki ki te whakarahi ake i te nuinga o ngā mema pāremata Māori mō tā mātou rōpū, ki te panoni i te kāwanatanga hoki i te taha o Jacinda Ardern me te Rōpū Reipa. Ki te uru atu ngā Kākāriki ki te taha o Reipa, ka whakatūria e rātou he wāhi rāhui ki te whanga o Taranaki ki te tonga. I te taha o Ngāti Ruanui ka whakaputa ana mātou i tēnei whakaaro, ā, kia whakatū tētehi rāui, ā, i roto i te moana, ā, kia whakakahore i ngā mahi maina, i ngā mahi kirihinu, ā, kia tiaki tini uri o Tangaroa, ā, pērā i ngā tohora nui. Haunga ngā take taiao, te pōharatanga me te kainga koretanga, kei te tautoko hoki ngā kākāriki i ngā kaupapa Māori. Ka tū kaha ana te Rōpū Kākāriki ki te whakamana i te Tiriti o Waitangi, ā, ā, i tēnei wāhanga o te Whare Pāremata, ā, ka tino ārahi ana te Rōpū Kākāriki i ngā kaupapa Māori hoki, ā, pērā, ā, i tā mātou mahire ki te, ā, whakarauora i te reo Māori, ā, i roto i ngā kura katoa o te motu. Kei te tūranga 11 a McDonald i te rārangi kākāriki, ki te piki haere te mana o tana rōpū, tērā pea, ka ara ake tēnei taitama o Taranaki hei mema pāremata. Eruere Rerikura, Te Karere.